Ia tia ia le fe. So ia le fa a vai. Ua sila fia o tangi. Ele alo fa mai. Tinga le angi te ele. Matangi mafa. Ia e whaatua. E toe iloa le la. Ia tau ina wha malosi. Tau tua ia Yesu. Bibi ilo na lofa. Masanga wha manu. Ia whaitalia le pule. Ia na mea e whai. E mafuai sau pese. Le pese whaawhetai. Tinga leangi tele. Matangi mafa. Ia e whaatua. E toe iloa le la. Ia whaitalia le pule. Ia na mea e whai. E mafuai sau pese. Le pese whaawhetai. I ala wa oelo mātou tu mai nei vaenga o le afiafi mātou mo oelo lofu mo wanga le lei tei mele soifua mo mātou wola au la bea i o la ufi o mo o tai sa mātou pānoa ese sa iei fo ilunga o ala tele vave nunga fo i o le sami malunga le vasa ai whaafitai lo mātou watua o e lava sa mātou tu ina atu e mea uma sa leo tu wā mātou wala au o laula au malo to o e manu malo I mato ye ne ya fiafi lele I malei tu la tau langa fiafi lau fa nau ya mato bala au lele I mato te mo mia lava lo wanga pa ia fio mai lo wanga pa ia e tai fio mai lo wanga pa ia le lie fa ma ite mele o mato loto e ulu matafu lau ngata la mato wa ba ngata lo mato lo a o ya nganga pa ia Hallelujah, o le whatonu mai ia te I mātou le winga lilo o le malo le atua mātou wala au I lau fio whatasi mai. Tātou malau fio whamanuia Samoa whafonga mo penga ta whailangi. I watu mea umai lo vi inga ona o Yesu. Amene. Ia, vi alele nei vaenga o tātou. Afiafi sio tatou ainga mafuta awanga mai sio tatou ainga ilunga upenga tfailan ia fatalo fatu mau folo fatu haleluya ile ainga ole fatu tua talo lava ia vi ile li malol malanga manu ia malo fo ile soifu laule le mal soifu mo vi ile li praise God vi tatou jo ta palu mo ngalu mo penga ngalu Olea ia ono le whatasi mai o lo tātou matai o ile langi. Ia leli, praise God. Ia leli, ia olo ia leanga lelei o le tuofo I Samonei. Ia mātou whasalau atu lo tātou ainga po awina atu lo tātou po kalame lo tātou ainga I Vaitele. Hallelujah, Vaitele fou. Ia anga lelei le atua mo oe. Hallelujah, po e lata mai le ainga fo I Peresepa ta o Tiperia. Ai mai se upenga ta whailangi. Ia whamanu I atu le atu tiro la tatou mo I tatou il tatou tusi le pole o tala le ia io sua non tau pe ono o si ina I Jericho o le si ina I Jericho
te rio ya in fa tonu tato wele tu si o mia se me a pe si ingo pe al pai a ya o ni le manu ia ma o na baba ia tu la si o mia ke le fa into sa fa fu se be a o le mana o fo le ye lo to tele ma ye le ngale le o le tua ma ye le pa ye le tua mo oe fa talo fa fo le tato office autu haleluya le tato ai ngai o te huhu ia le li fa mo me atu le tua le so ona tato fa tonu ia le anga le ia tu le tua o matua pui ia riko le whanaunga Israel. Ele aise al watu, ele aise sawa. Amen. Ao oina pui ia le a aifa ale le whaale tonu polo tangata. Hallelujah. Te tau ana pui ia tātou i aua le langi. A pena anmele o pui ia riko whaafonga hoi. Ole si o ina o ia riko. Ua matua pui ia riko ele whanaunga Israel le aise al watu. Ele aise sawa. Rono winga ele tupu ane o lowo langa ele tātou tele tue whatanga. Se anganga whaasalave e whaalave lave i ate oe. E sau i tutonu tātou titalia ni upu whaale tonu pe tātou titalia ni mea whaale tonu. Aya, mi ia leli, ua mo mia i tātou i whaano fotupu. Ma ia iai pea ma ia tu mau whaamanu yanga lea tua. Io ele aise mea luatu i whafo. Tātou tele tau talatu, tātou tele whasoa atu, tātou tele whaavasi ma mea tātou te whaia. Aya, ole mana onga ia iai le manu ia o mea uma luatu e latu oile ola. Langa latu i tutonu i, latu i saumo i tutonu, hallelujah, olo tātou ole i. Le ola tanga, tātou te whasoa i mea uma mane mata ngofia. Ina ia whaamanuia so se loto so se tangata e whaalongolongo. Vieleli. Praise God. Wasi o mia i tātou. Nono winga a tātou i loa la mea ele ta tau na tātou whai. Hallelujah. Ele tau tātou langa o lefa mo wasi o mia. Whape nalo u tangata i tutonu. Ele alu atu wai se whaale tonu. O mea fo yolo eva atu loanga. Yolo oanga i me fita uli. Aya. E te le whata ngana wha fita uli. E te talia pe ulu fale ma ia te oe. Hallelujah, te lea awala uia tu oia nganga whasalave. Ai aho ina malutia oe, ma si o mia oe, ma sausawina oe le toto le tama ima moe o Yesu Keriso. O oe o le tangata manu malo i teimi umalawa o loso i fua mara ua. E te le fefe, le tio afo le angelu fa ia ki tiono. O oe na le toa malosi. E toa a mea umai te whaia, e marolosi. I le teimi o tātou iei, o tātou o tangata manu malo. E manu malo le ulu fafo, e manu malo le ulu fale, so o seitu e te anga iei. Sa sae i sisifo i mātū matonga o oe o le tangata manu malo. O au o le tangata. Hallelujah. E le whaia ina. Praise God. Pe a whaia iei le atu. O le teimi tātou te sapa i tāli mo tātou te lia ke riso. O teimi o whaamanu yangai. E te whautauta i lau savali, e te whautauta i lau nofo. E te whautauta i lau waluatu, te whautauta i lau fo i mai aisea. O lo si o mia i tātou wea nganga whasalave. Demonic spirit that are around us. Aya, e le taitai mai. E tau mo whaia whana mai ana uisi mea mamau. Aya e le taitai mai ia te oe. I ia leli. Le ngolo u ia te oe. Hallelujah. Le pule male mana. Vi ia le tua. Ua matua pui ia i e riko e whanaunga Israel. O le ata whanaunga Israel. O le ata o tāua. O le ata lii. Male a fine o le atua. E ola whale nganga. E ola vava i atu i le atua. E le whapela a tātou ola tātou te le ui mai. Tau e o eseti ngā mai ata. No. Tātou te whetai ia i mati ngā. O e tau mau mai mena o i e nu a mata mai e le whaalotanga. O le upua le atua ia Abraham. E no nofo lau whanau i le nu ese. E na mai le whenga inga na osi Abraham o ma le tua le mta upasunga le ono le tusia kenesi. Hallelujah, fo mai na tuli Abraham o anganga le anga po manu le anga noa i le taulanga Abraham. E te whai taulanga. E sa vali le atua i to tonu o lau taulanga.
Aya, hallelujah, no, ia nganga e tau whai mai, e whato I lalo oe. E whato I lalo aya, ua manu malo ke riso, and maisi le taimi wa tau, ua ili whatau no uina, hallelujah, o lea whea ngai ngana wha, e wha mai leo lea tua, e no nofo lau whanau le nu ese, e ma vahe tau sanga e te, whase lau, o te au mai I lato, wa e whalongo la ia, I sa ave I tato wea o I tato wile nu ese ma le lalo langi. Ina ia o tato o ese, tato te o mai ma o a onga, tato te o mai ma le o a tele, tato te o mai ma le tamao a inga whasoa o le atu. Ia leli. Leo tato wa o le taulanga le mele na whai Abraham. Whawhiao na ulo, alu, le atu e whatonu e le atu a me ie whai le taulanga. Ai o mai o lo o tuli e Abraham. Ua po a lai tuli e Abraham o nganga o le ata o le a. E o mai a lo teimi muli ma lo teimi muli mo I ini o ta mata o tiro ta tangata aya. La tatou te tau a manganga aya. O oe o le tangata manu malo. O oe o le tangata o le toa malosi. O oe o le toa malosi e fia mata I eita ngata e fia va ai eita ngata I ngai o inga uma e te whai e tala noa I eita ngata sori ke manga kua lo usorea ke manga kua le kamale se mea kakale fa pena a isia lai va ai ile mata utia o le ngau yoi mai o le atua ma whao ngā oe whao ngā I tātou ma so setas aisia o loo ia te oe le mana o le atu. E le whapela le inti ngā mani whinga tae o mai tātou. Tue mai ia te oe le ata o Iosua ma Kalepu. Nā o la ua tangata tautala le leie le aise mea luatu si o mia I o la loto, hallelujah, oli mo la loto mata tau le atu le kempa ato a Israel. So se mea e tilo I tangata. E lenga tenti tiro ia mo se ai tuli mata ia tanga yo inga ta mo ia to lu fai fen tau nu I na tau nu na to to wa ele atu ai e o I to tonu le nu una filifilia ele atu o le nu e ta feli sua so ma le ben o le nu ofa manu ia o le promise land o le nu o le fola via leli ele ia vese ele tu mai fa fita ule ona ia fata ita ia te o fata ita ia te o ati nga o finta o atala o upu fela wai mai aya ite sa vali ia ito ton a wo fatali mai le tu o malo to a fina to ele tu o le tofi mo Kalepo alu ala o to le tofi to ton o le nu o le fola le promise land na to eta mu ia na to e fo ia tu ama to o ia no foi malona ainga vi ele uma sauni ele atua mo jato le langi male o lai favau tato te mafuta fusai tato te au onai tato te oli ai tato te faivi ingai falau tele ai hallelujah le winga o lau au unanga mala tato vala vi ile atua ele on Amen. O matua pui ia riko le whanau ngā Israel ele aise al watu, ele aise sau. Ai a hoti tangata ia riko la iso tonu e fio mai whafumana ai sosola. Aia, ua matua no fauta Israel. Le ai mase tangata e sausto. E o ofo is tangata ia riko na whaatau I se isi mea, po ola I se isi mea, ale watamu whaima I sau e alu I tonu ia riko. Le mafai aisia ua ta pena mea uma hallelujah e fai ma vi inga o le atu ua ta pena le taua la tatou taua faale nganga la tatou taua faale nganga hallelujah a upenga o le tatou taua e le faale tino e faale nganga tatou te manu malo ai hallelujah tatou te vala aua I suafo Yesu Keriso ia le atu Ona fitalai mai e leo le ia Iosua whaauta mai ea. Ua outu ina atu ua outu ina atu I lo lima o Yeriko.
malona tupu, maona toa malolosi, ia whaalongo lai. Te ia Yosua le whaalongo e, so se mea chari ai. E sila lea tua pora to inga loto na ta vale tonu ia tio. Po ato inga fōlinga le whaalotanga le te whaola ina. O a fōlinga o lo vala a wina lea e te savali ai. Aleluia. O tilo lea tua ia Yosua. Ta ue lea tua. Ina ia iloa Yosua o life la te fatasi pe a male anganga o le tua. Male atua i te imium. O le sila fanga le atua o leva na o. Hallelujah. Inu o saitonu, inu uma o kanana. Hallelujah. Nu o sa iepuse, sa hivi, sa kerise, sa perise, sa iepuse. Wa leva na fo ima iei atua. Hallelujah. O le o ta'uila na au ona. Le o ta'uia Yosua ea. Ina ia maros e ia lo atua ia te oi te te whaalongo i le atua e whamalosi ia te e fia ia te. Hale watu ia te oi ana whamaria. Ona feta lai mai ia i leo le li ia Yosua. Whaauta mai ea. O te tuina atu ilo lima o Jericho malona tupu. Ona maona toa malosi. O ai tangata uma ia e whasalave. O hajo inga nganga leang. Atala no toa Jericho mo nganga leang. Wawa nganga e leilo le atu. La wata pena mai le tau. Na wata pena yo mai e tau mai whana ua le atu. Alo wainga. Whaamana tupe upo Paulo ia koronito. A upenga o lo mātou nei tau wa e le whaaletino. Ai whaaleanga. Hallelujah. E ave ese i masalo salo ngo wan tele o tangata i masalo salo. Ai ave ese le nganga pa ia e tu sao. Ma va i sao focus la wa ai. Ile atua maona manuia. E wha manuia ma ile atua ia teo. Ia leli. Toa malolosi. Na tau ale toa ale whaita ai. Tau le tangata o le komanda. Tau le tangata o le lutena. Tau le tangata o le ale i tu inga. Au tau mana i tu inga malosi le sa wai le sa ili linga tangata. Au familia tu o tu ina tu yo lima. Ale tu i Yosua. Ele tangata na traininga. Hallelujah. Ile teleo. O awala o fitawinga ia fitawi ia inu ia i Peru. Ele lima i Peru whana o Israel. Fatoa ambatana ilo Israel ia meina o ambatana o maileala. Ia leli. Whaiwa tolu. Ia utou fatamilo ile a ai. O au uma o le taua. Ia tasi le fatamilo sanga o le a ai. Ia whapea ona e whaia i aso e ono. Ono aso. Fatamilo a ile. Aso momua fatamilo ia so o le leile a ai. E sisila maile. Ile a ai leo Jericho. Hallelujah. A mataloi i. Saua i. Fatamilo tau i. Ole camp. Oe momoe. Oe va aise me ai ma ioi. Al mema neia leia i ole le leio lau whalongo. Le leio lau tau fia o le mea lai fina ngalo ilo. Te ole upule a lea tua ia Yosua. Ele o se upo Yosua na avelenu. A fia manu malo whalongo ile upu. A fia manu malo whaitau lau tu spai. A fia manu malo o keriso o le upu le utino tangata a lea tua. Halua momoli mai mo i tātou. Ia e ana ma e whaalongo pea. Ile upu o le atua. Ta amilo whao. Ile ai. Iau. A matana no loftasi le. Mo tal nonu. Aya. Ana la tua oe ta ele. Atu oe ia lo whailau marolonga e ai. Le whatali mai au whai mea ai. Praise God. Awani e talo a o Jericho makua kala ngoa a esali. Se ko kiki au fanga, ko kiki a. Fa penanti Apollo. Motu a confused.
ile mafau o le te apo. Po le ala na pā le la fai. Aso e lua, aso e tolu, aso e wha, aso e lima, aso ono. Ia lele. Ia le atu, praise God. Na le a enga lue le atu e teimi u. Enga lue le atu e teimi u, mai leo se atu e whape. Ia ua le aso ono ala enga lue a savalinga le nuku e whai. Aia, sava mali e le eise pisa ese le mānei o le mea ua. O le tautua matalilo, tautua le pisa. Tautua nofa tua bae, e eifa manuyanga, te tele le atua. E ma ua manava tua i le atua, pe ona manava, ma o tatou te imi ua tatou iei. A ua tatou te pisa o, a ua te pio me e wha mai lunga o penga ta whailangi a. Mea tonu ana ta o le pisa o, o le tangata e le aiso na malamalama, o le tangata e le aiso na mafofo, o le tangata whale tino e ta amilo i aso, o le aso fitu lea, o le aso lea, o le taunu unga lea o le. A le ufatu malolo, le la tau. Le la faali va venga o le atu. Le la saule atu e tau lo tau. Awa e usta i aso i e te ta amilo ai. Le la fa ta amilo fa fitu le lu. Ile ai kasi. Ile as fitu. Ta amilo fa lua. E o on lava ile fitu. Na bala awa tu wa yo so. Ile la tatu wanga e ave feita ulanga e to fitu o pu. E fitu o le yupeli lumo le atola au fiku pula i lumo le atola o nganga e fitu o le atu. E la e le atu o le vi. Hallelujah, ele mawhai e na whana e se seu. Velo se tau, e uina marolo si toa matangata umana. E le mawhai na velo se tau. Bua maua iai o malato tau. Bua whamale valea ia le mawhau o le tangata. Aya. Fatino le upua le atua. Hallelujah. Follow God's word. Obey. Hallelujah. God's word every time. So se taimi, tato te whalongo i le fionga pa ia le atua. O le mana onga lo uso au mailo loto e whalongo iai. Au mailo loto e whaamaua lalongo o tata lia le upua le atua. Ina ia iai pea va venga i lunga o lana whanau. Hallelujah. Bo ave whaitau langa. Tau te whata milo whaafitu ai lea ai. E lia foi pūele au whaitaulanga. A whaaleva ona ili o le pūele, o le yupeli. Pe a o tau whaalongo i le leo le pū. Ona ala langa leo le nu umama le leo te le whaalongo. Ia pū lea o pe ia lako umu. Se o aka whilisa umolanga o mea umale te haporo. O mea nae pū lea o le atale ima le fide o le atua. Ioi. Hello? Hello? E pule o ile atali ima na fine o le atua. Praise God. Ni ia leli. Pamatala ya uto uli ni no fuanga maute no fuai. Ole no fuanga tawa aile mole kau ai maa male loko kaka fi eime aya. O male temi. Ua sau le atua e matua wha nofo fi le mutanga taa. Kaiminga a makailu ola pasasa. Whakula a malepe wharosi a ingana a mata il matou lotu a. Ia vava tu atua la sistemi la atulioso i whafo le matou. La atulioso i whafo ia taulele as o le matou. Ia la wali ia vatu aua ne ia so se si i whafo. I palasi mai ala tau i kua ngofoa. Vatu longo fia tangatana e tau e ala ila ngofoa kakapara a ailanga. Ele o mautulo no fa moe. No fo awane. Parong no petele i tau. Ia se fale o si aima. Ia le usaule atua i tau. Ai tato. E ala mai tangata ia tofo. Po o mo i lau sau i le ali. Po o iai lau fa moe. Hallelujah. Awalo wa inga o oe ma lau fa nau ia tupu maola. Ia le atua. I lumo le atua, ia tupu mo ola lau whanau, i lumo le atua, whatai. I mea uma tātou te ola ma vava ai e le i manifamu. Ia le ha, ia ua kau ai mai le, i wha. Ia o mani i aso.
na ole vi inga ole atua malele. Na ole vi inga ole atua e ano no ai tiltilo mai. Hallelujah. Ole lalolangi male nei vai ai o lato e pasia le nei mea. Na ole vi inga ole atua e foi ile atua. Fo ile atua le vinga aua labane ia te itato ele leile atua i taimi umala lima afa leva ona ili le fo mai afa leva ona ili pu fa ia tu loe ala langa le no umata itasi ila to iluma haleluya fa be mai ona solo ile ilalo ona ala langa le ole no uma malele o tele ona solo ile ilalo ole pa ole ai ona wa e leo le no umata I just yo la to io wa vai me mo ale fa mai le leilo falo ale leilo falo te mo ale leile le autu mo le mana onga o le upo le tu ia cha ili le pu ina o so ole ai fa fitu o lona winga o ile itu waso le taulanga ile atua. O le e alanga la a vatu lo taua ile atua. La vatu lo alanga ile atua. La vatu lo vi inga ile atua. Ai saul ai fio ifo le auma ile langi. A fio ifo le atua I sos mea. Hallelujah. O ia ile langi. E tau lo taua. Amen. Taua matautia le taua nga ale fe ole no le atola vinga wani mena fa de CIO pena fai upu mai tangata ia oi si tia le vi ingole tu si saule tu e taulo do se eva ai yo mata se tilo ia hallelujah aya don't you matuale loa semea fai rico. Praise God. Fai upueo no wala awina lea Yosua. No wala awina leo fai taulanga Yosua. Lea tali onunu mana fai atu iate ilatu. Ina ave ia le atola au le fia ngainga. Ma ia ave fai taulanga e toa fitu. O pue fitu. O le yupeli luma o le atola au aleli. Wa ia fai atu foi. Ia lea. Falongo le mea avelu lumo le atola au le atu e keilo o le atola au e te tauno ma lele ai tauna ngi ai le vi inga o le atu e so staimi lo wola alongo le tala lea ala la salamo hallelujah salamo tolsu marfa. Praise God. O te whaftai ile iaso umalaba. E lea unoa ona vi inga ilo umutu. E lea unoa ona vi inga ilo umutu. O teimi uma e te vivi I mawha manursu a whaole. E lea unoa. Teimi uma e te arwe whaile ngā ruenga e te manatua lea tua. Vivi ilo uloto. E lea unoa. Petele pese mai lo mutu alo lotu. Hallelujah. O ia ile vi inga o le atua e pese lo wanganga ile atua. Sila fia ile atua lau matafa yo. E sila fia ile atua lo wolanga whaane. E sila fia ile atua lo loto vivi. E sila fia ile atua le winga o au tapua inga le winga o au whainga taulanga. Hallelujah, o le loto whaftai ma le loto vi. Ona o mea siri wa whaia ele atu fo. Ita. O te whaftai ile le iaso umalaba e lea uno. Iaso umalaba e lea unoa ona vi inga ilo mutu. E lea unoa ona vi inga ele tase vi inga. Pino fa yatu ya oe au na ailau whanau wa ailau a inga wa aitakato. Ilo wola fatino ino le vi inga o le atua. E whapea foi. Hallelujah. Ona na lue ai ilato. Fata itai e ilato. E uina mea ma mea. Hallelujah. Fia ma le oli lato. Te tau aveina I lea taimi ma lea taimi.
ona mama le faingo fie me aisia la ia ile atua I me tatou te whaia vi ia le ali. Man whaupulero e mita lo wanganga ile ali e whaalango e whaalongo iai o e puapua ngātia ile mi mita le o lo loto ile vai e se lefa mai e mi mita. Whai mai e mita lo wanganga ile ali. Au e te mita I sisi mea. Haia e mi mita ua taua o ngā ina lo leo. Taua ngā ina oe. Taua ngā ina mea e te whai e whisosoani e ile stangata. Ngangore me mana o ile atu. Ole vi inga na ole atu. Hallelujah. Whai te alatu se ngā luenga sisi a inga o whai e lifo e whisosoani ai. Hallelujah. Wala na e whisosoani. Ona lai le loto o mai ate oe. Langa oe ole atali ima le afine ole atu e te le tutu ese mai ngā luenga na tangata. Te alu ese atu oe. Ia la waluali e whaawua kul me langa la e whake u whakari mai ia to ina e te alu ia whaaftai lava watu whaaftai. Ai le ngata whaamesole. Kama I ke kira so se mea e kau e esele. Ioi, o le tamala. Ioi, e whai ia le me te maisio e vi ia le atu o praise God. Ia utou whanene e atu ile ali I whaatasi maa. Ma ia tātou vi I whaatasi ilo na soa. Iu kako whaia le mele o ki whaia. Whaia e Davita. Le utaro. Praise God. Ao ina whaawa o se tangata e sauna tūtua. Ava ai pea. Ao le winga o lo loto. Ia tafe atu se manuia ili tangata le. Ia tafe atu se siva ili tangata le. Ia tafe atu se pati ili tangata. Pati ili atu. Siva ili atu. Ngā yoi mo le vi inga o le atu. Praise God. Ewe fitu, o whai atu fo I nu o atu ia. Ma whata amilo le ai o e ua sauni I le taua. Ia o atu ia I luma o le atola au. Aleli. Ua amo le atola au. Hallelujah. Pero vatu luma pe tua le mei le atola au. O le atola au a le atua. E vi ia il sua faole atu. E le vi ia istangata. Praise God. Oe o sauni il taua. Io atu ia iluma o le atola au leli. Wa mawai atu le upo Yosua ile nu. Ona o atu wai lea o faita ulanga e toa fitu. E ave e la to pu e fitu. Ole i upeli luma o leli. Malato wilia pu. Ua muli atu ia te ila tau le atola au le whenga I ngā leli. Wai ese le whainga ole aso fitu ese le whainga o aso uma. Ole aso le a whae e ai. Fusi ai nifo le whata whaitaulanga. O lo loto vi I le atu o le taimi e whaitaulanga o mea uma. O le ulua I fua o mea uma. O le ulua I fua o le whanua I to tonu I o le taua lea. Tauna ave I luma o le atu. Mea uma tātou te whamanua ina ia tātou whanau. Lou a inga. Lau e kalesia. Whea lava se mea ave I luma o le atu. Ia le ali. Ina ia tongi pā tau le ave. Ia whaafofonga le atua I o tātou leo ma le anganga whamaula. Ia le ali. Ua muli atu. Ya te ila tōre atola au o le whenga I ngā leli. Ua atu foi I ua sauni le taua I luma o whaitaulanga o e ili pū. Ua muli atu muli au I le atola au. O sawa vali whaitaulanga ma ili pū. Ona whai atu foi. Ua whai atu foi o sua ili nu. O whape atu. Aua nei outou alalanga. Aua fo'i nei la ngona o outou leo. Aua fo'i nei tau tala lava. Se ia o I le aso o te whai atu ai I ate outou ia alalanga. Ona outou alalanga ai lea. Ese le mana ia. O lea tau whai ia ese le whaalongo na whaalongo ile na watu ia mo se ai whai ia loto tangata. E whai atu mo se ai taltan noa taito alua. Wo o ai tua whawhine, le tua whine o mose, ma le uso o mose, a inga o mose, ma le au sarvi, uwhai upu ia mose. Whalongo ia Iosu, whalongo le tala Iesu.
aua ne I ala langa tau lava o le savali. Oka sole. Praise God. Aua ne I la ngona o tou leo. Ka ko fo alo la ke chou. Whapea ume ke whai ke reo kai. He roa kia oka ususu. Ia tātou te reo ta pea o lai te toa ele lo lai fia whaale ato ilo whawhia toa. Ar te mina e tau waile maa ia te oi alanga I te leo whaia mo se vi inga o le atu. Te ele anta whaia ia mea. Ia te leo ta whawhia toa. Te le ar tātou whaalongo nei la ele upole atu e mo mia le whaalongo mausta. Aua fo ine I la ngona o utou leo. Aua fo ine I tau tala lava. Vai leo ska ka e Sava Valley. E Sava Valley e ulima pole po Sava Valley. Le tai tau tala lisi. E tai la ngona se leo. Ele aro awisa. Ka vai whaawau koe o kōrkaku savaringa so lea wātili ai ona loto te tele le nu. Wātili na palasi ane le whaau unga le to e lunga le nu. Hallelujah ta lia ia tangata unga le a o mai o le upo le atua whaalongo aua le tautala. Aua ne ia ise leo stasi la ngona. Lea, te tatou whaalongo atu. Se ia o ile aso o te whai atua ia te outou ia alanga. Ona outou ala langa ele vai la atu waltai. Paule mea le whaaputu o lau alanga. Ioi, mana vai tu tonu, mana vai whafo ma e savani. Whapena le tau ale tātou ti tau, tātou ele ainga o le atua. Ole mana onga ina i o tātou whaalongo ile si ufofonga feta laima i o le atua. Te vai upuna ustai ele no vai foi leo manhã le no uyo e fai atua ai mui wa alu atua ele mui te lo ele ai mas tangata na mai ai kupito tangata ai kupito na o mai le savaringa le na o tangata na fana na mai haleluya itu ainga se fululu o Israel le la yela o to ana o foi lan tangata ese e whaapea fo intala tangata sole. Kua la ngonga ale. Kua la ngonga ale kako upolonga ale nea mosei e whaieri. Mukua la ngonga e kako uale il. E whaaruma inga ale. Ioi. Aewa ai oi wala ngona atoa e tangata leia ile atua ito. Ina ua ustai. Ina ua whaalongo. Listen and obey. Wala ngona umai tangata le mamalu o le atua. Tangata le no fuma ilunga o Jericho ilunga le olo. Wale mawhainga whanga se mea. Warwa e al tata ngase la tu na whaloa le au e wala aulo le. E wala aulo le commander. Ready. Acha. Lau whanau, saoni, shoot, attack. Tole na le whalo mai ai le tai au. Lele wa o la fitu sabari. Ala le whaloa ua maule au le furu au ma le au whana. Tu wā le ilosi. Ia tatou whalongo Yesu tasi. Ua faa taamilo le atola awale ile ai. Ole fatamusanga tasi ona la ato o mai ile tungala. La praise ona tula ile o Yosua ile taela. Ua abe fo ie faita ulanga o atola au aleli. Ona faita ulanga e to fitu o abe pu e fitu ole yupeli ilumo le atola au aleli. Le akau ke fai almele. Le a tātou te Sava Valley, hallelujah, ma le taua o tātou wheu. Ka koe la koe whekau ila mangi e riko le ai. Tātou te whetau o tātou tau mo tātou te le tau mo tātou usua tangata. Ao lātou ia le e whaa, o ka ngaka le whaa longo i le upo le atu. O lātou ia le tātou te tau. Ai le whai mai o lātou, o nganga le anga, anga lea,
La tau te le talia le upo le atua. A ua la tau talia o onga se mai le ti apolo. Ia oe na te le whalongo le upo le atua. Oe na te le fia e whalongo longo ia fionga mamana le atua. Oe le te le whalongo le tafe mai o le vai o le ola. E te inu ma o winu ma tātou fe inu ai. O le mana onga whaise whainga i ate oe autai. Oe vai watu tupu mea lava i lalolang. Oe vai taua ma bisa i le Oe vai sosu o mai lava i Samoa. A o atu nu ula. Oe whalongo i le sasa. Ma le ave se ina i le atua o le anono o wha mai o a mea o lo longa o mafui o taua o misa. Oe whalongo i taua lai whai wa tai toru tausanga o tau le taua. Le wale toru tausanga. Lua toru lua wha lua lima. Ia le usawali atua savali le toru tausanga. Hallelujah. Oa o tau le taua. Tau le taua le na tau tonu. Le tau ma Israel. A tonu o Lucia. Ia ma Yorokwein. E wato mo ia le toru tausanga. Aya. Hallelujah. Wa ngai oi le atua. Pray o le awa au mai le luluina e le atua o mea Hallelujah. Fai e sau whainga. Ale te soifua ma ua. Ea. Tate wa ai ma le mata o mata whaalongo ma le manino i le upua le atua. Ave lau vi inga i le atua. Ai sau le atua e tau lo tau. Au e te tau ua lo tau e te vai ai. E leo se whaatonunga na mo o e te nofo ma tau lo tau. Sau e ave lau vi inga i le atua. Oi o le atali i ma le afine ua o ina i le upua le atua. Whalau tele o e le anganga pai. Sau tau e ave la tavi inga i le atua i le ataimi ma le ataimi. E le whape ia whai le vi inga i ala ngona ma e tangatara le pepese ma le vi inga. Oh. So o se taimi e te vi i le atua. Vi i mai lo loto. Sa mavi ia oe whaaftai mo lau whaamano longa. Sa mavi ia oe whaaftai mo le ala i lunga le vasa. Iwa. Ta alufo ita nei sawa. Nale awalato is tato poka la mea mai tai au. Usul tai au. Usul tai au. Race car. Tu watu ile imea ia nalu ile. Ono nisi o poka la mea. Tau nu uafe iloa ima uauna lea tua ilunga le wafu oka. Watu foi se eselmana ia sole sao eselmana ia whalongo ile ia. Praise God for people. Ale taimi la mato filo im faifi au. Aya. So le lote no fo itono fale fatali passe o te I su ato la fiu wa wale na o isole. O mai nei faifi au. No fatela tu va alval. Inga aba alval. E va alval no winga fato atau no o se fu. Fato atau no o te oliva. Te ana oliva o tu so ale bo walu le ba ale ina ia mafai ona feilo mana fi a wele chai feilo ma ona ale atu fai ma to por kala pio to yo so le ba fa fe o kale fia au ona ale atu o male oli selma na yo tato fa longo ile upo ale atu tato te mano lo sie ni ile ona tu la ile yo sua ile tai la mo ave I feito langa atu la au ona faita ulanga e to fitu o ave pu fitu ole yu peri lumo atola awoleli o sava vani lama ilanto ma ilipu mo atu fo ilanto luma e na sa uni le tau a ua muli atu le muli au ile atola awole tau oleli o sava ninga o sava vali faita ulanga ma ilipu le asolua foi wala tu fata milo. Praise God, hallelujah. Vi ia le lo no wingo nga no wingo le na fai mai le aso momo asolua asotolu asofa asolima ason. Hallelujah. Fai el taimi le ola sofito el taimi el fa longo tangata. Ile upu fa longo po le leila u fa longo. Ole to taimi ole to tai ma wel fa. Tala nai masani ele atu. Ole to yaso nai momo. Praise God. Ioi. Aya.
Watili puna ito tonu o lato loto. Me oli man. Le ai se tangata pen whalongo le upo le atua le amatangaro tusi. Wa matua pui a Yeriko le whanaunga Israel whamuanga. E le ai se si alu watu I whafo, le ai se sau ito tonu. Le ai ma se tangata e alu, ma se upu, ma se tala ito e whawepe. Aya, ua tau fia fe malangai. E ai, ele anganga o le atua vi ele. Wai le poe whaita ulanga ona alalanga I leo le nu. Ua whalongo le nu I le leo le pu. Ona alalanga leo le nu I le leo te le oka. Maka o lea la le ngu ule le anga le ngu ue fe ei. Ngu ule le whakaika I e inkia wha. Wow. Ao inti e sai ulu. Ma latu ilungu alato sol whanua ma fe ei ma. Fai mai fa upunga to we got the power for mai fa mai le tala al tangata fa matala for mai ole winga na o mato mo se malo si anga mato te tau I ele fe felintia po le atutu mai o tuma fulu au ala atutu mai va fana we got the power na no watu wa intia lalo lo matangata vi ele ona ala langa le ole no ile le otele ona solo ai lea I lalo le pa. Ona wae ai lea ole nuu. Ile a aita itasi yo lato luma. Hallelujah. Ua lato wa ea fo ile a ai. Waiwa ile a wana na solo ai lea ai. A bela uvi inga ile atua. Ai saule atua e taulo uta. A bela uvi inga a bela tabi inga ile atua. Ai saule atua e taulo tata fia taua e fafsanga I oe malo uso malo kofia ko wa ai nga ko ke kaua ko wa e kalesia nga ko ke hallelujah taua I mutua lo wa inga saue avele vi inga ile atua ni ele praise God apena foi ora sui tau vale te tau vale ya fa fonga mai po filme e no fonga ya po filme ela a e mo me nei po kala e mo mia ole tau ole me te fa sanga ya hallelujah e mo mia le manu sa we fa fo ile atu ole vi sa we abe ile atu ole vi nga fa fo ile atu ole vi fa ma wala lo ilu mo le atu mai fa pa toma o a ultangata anga sala o o tangata fa maulunga o ani au tala na fai lista ngata malesa saue avela uvi inga ile atua ai saule atua e taulo tau ni ia leli ole malona o oina I vi inga ole malona o oina hallelujah ole fana ole tu o si taulo nga matupu ele ni tupu epe o tupu ole larolangi ni aya ua whaea inga I tātou e lea tua. Ina ua tātou whapale matu ina atu I lea tua le vi inga. Sau lea tua e whamanuia I atu. Awhai o e sui tau wāro e whanongono uma e bāma e mai. Ia po oe fo I lea te mafo fo ina ia manuia. Sau e ave lau vi inga I lea tua. Sau e tātou whafo I lea tua le vi inga. Ai sau lea tua e taulo tātou tau. Ia leli. Ona matu wafa umatia I lea e latou I le pelu o I latou umasa ia ia le pelu lea. Pa wana le pelu tau walinu o le upo le atua. Ia le winga tala fiu o le upo le atua tau walinu. Ia le whalongo. Ia ngai o latou le tau. O le atua le nasau wabe. Wale ilo le nupo felme a oso aso lai. Ia wale wa e whatasi mama a ilala. O matu apa ngā tia I le solo ane ole. Ole e wale isi a ai. Ole no wingo ta maiti o whawhine o matu a. Ua tawhe le toto I tutonu ole ai. Mai whia. I ia leli. Nia tātou te whapeane isi mea tātou te whawe tatu se kalo whainga kakasa kalo whainga na ole atua e ati rana se la whanga manu e vai mea tupu no ule. Hallelujah. Tele tangata whawe besi. Tele tangata whaimea le angana I tutonu I mea o lo tau I nele tau. Hallelujah. Ola ia ile atua. Ola ia ile atua le tau. Hallelujah Samoa.
amu ia oe, amu ia i tātou, amu ia lo watunu, e pelele oe i le atua. Hale, tātou te manu atu i tamaiti, au ke mangu fua. Pa manu oe ate oe. Tātou te manu, pau net, afta talo i leli, so sorry man. Na ane i mau tangata, manei tangata e, ta maiti o whawhine o aikanga kakovai. Ngā oki a kore kai mea kasi. Ina ua saule atua e taulo taua. Meva elmen tupu ia so tō mama komoro. Ti ngā le fina ngalo le atua i winga o tangata. Sa no foli tangata o lota. Talo fai a lota. Ai sai lo fai lota awal no fai pe e tu lunga le sai fia no fai a. Waranti tu fai a ye le atua ti ngā le lota i sa wana i lor me tau fai tu waru ese. Tu waru sisi mea, tu waru te vai a pelamo. Na ua ta umai e le atua e almol mol le ma fau le. Ai atulo o tupu tino ia fia malosilo ia apero amo mana fa pena. Tupu lo na ma fau fa pe ai o na poto lai manu ia. Aya. Ua sasa ele atua. Hallelujah. Praise God. Azo tu pel fai pule lo fulu a ua fai atu Yosua i tangata e to alua na asiasi le no ina o ia o lua i le fale o le fafine talitane ma au mai ai le fafine ma ila to uma o ia te ia e pei ona o lua tautoa le si miele e sele mana ia o lou i loa le lei o le tautonga i le atua awa e te taufua le suafo i o valo o tuale o pulenta Wena o tātou. Ua tātou te o a taule i ngō le atua. Taule i ngō le atua. E sila whanga le atua. E sila whanga atia le atua i mea ume sila fia e le atua lo roto. Sila fia e le atua mea ume. Ale mena nana in tō tuli pēteru. Neli i Wa oulo nei o le tangata sa fia po ko a pete. Leo langa fia maka mo leo langa fia kama au ku o pete aya. To tuli ai lunga o ia. Ala o fia Yesu maliu eseia. Ola maliu fia Yesu ale. Fo mai maliu eseia o nei o a una ile tangata sa. Fo mai maliu esa Yesu le ngala nga mawai al fai. Ese alona langona. Wai luar me leanga au ala e alua ia ai luar le leia e eu fai atu i soli o e vai fa fine ona o ai lea o taulele au e na asiasi le no malato au mai ara ava malato malona tama malona tinamo no to ngane mai lato uma na iate ia o au mai e ila ua ona a inga uma. Matu uai i tua o le tongala wapi o Israel. Tongala wapi lai Kilkala. Mai whanu nofo mai tua. Elea mai nofo whatasi manu. Aya, lale nofo mai tua. Praise God. Ofo mai tua al fine ra ava. Aya, wola. Ale si mele la sauni ra ava. Ale o sauni ra ava. Tafe mai ei wha manu yanga. Ona olana moli mau, ona olona loto tele, ona hallelujah olona fa malosia olona afia o kirka ngaka alu, afia ola sau ingei, umatuati lo tilo ra ava male ainga ile, ola tanga tele ma ile atua, ua sau nia mo ile atua, oe mata tau ile atua, oe mi ngao maava ile atua. Bola ra ava no le upu le fa longo ra ava le ngata fa longo le upu ta watu spai a wo fa longo fo ra ava le dia fa longo le tautonga na fai matangata ia a wa ko ke vevesi fo sa vali mai wa va ai ra ava le matautia ma le tele ma le ofo ngia o le atua o le langi ma le laulang o le atua o Israel
ino va atu fotua I mai tanga ka kome savare mai io oka va aila ia savalia ra avor savalia tangata toa le loto toa malosi fa pe na le watu o lona ainga I tua atu fo salamona usu salamona ia ra ava mo po so tangata len sawe watu ra tangata len sawe watu le wala to no nofu mara ama le wa tupu mai e po asa le no usu ia ruta le na mo o peta yes tupu o tavita ia leli wa tupu le na follow ainga wa tupu lo ainga I lale atua aisia fa longo ile upo le atua o sta ile upo le atua obey God's way follow God's way hallelujah commit hallelujah ile mea life ina ngalo ile atua via leli praise God mo fara ine Joshua ra avar fina tantane male ainga o lonta mama ilato uma na ia te o lo nofu foi o ia Israel o mai lava I ona po awa sana te ia o na awina ma awina e Joshua asi Jericho selmana ia fa yo sau alwenga o lai sianga hallelujah selmana ia lai fotua I mai listangata a leva va ia te o po o stangata moni po o stangata fe momo wa I po o stangata I luma I tu alva ia ra aba le na fa ile tia al matangata nei le fo bel tala o fa ola ina e Joshua tangata nei praise God lo sumole ono o fa ya tu Joshua ya te ila to ia tau to ile aso o fa pe atu ia malaya I luma o le tangata e tu lai ma to e fa tu le nei ai o Jericho e fa va ina ilana ulu matua e fai wina e fatu wina foi pui lana wi na ya Joshua leli wa o foi lona longo ile no uma ia lo fatau tonga Joshua kaka ko e faia le melea e to melea ngana e tolai ya to le nga fasa sala pale sa o volai lo langa le mafo fusia lo wolang ai to e fa tupua e tafe la ufana no ba ila ufana o tele o lo mata te man tu aso la ya cha e fo mai lo to mai ya cha au e te inu pia ai ngu pia ka mano au e ke inu pia fa lo mata au ngu pia o ke lo mafo o mafo mafo asa o fa missa ia peso fo mai e lo mafo fa ko mai la kari fa ko mai ya o ke ngupia ya go awalo au ya wen pia tanga o tele tsa tono ela ngala e lo stamba hallelujah alo bo o ina fa manu yesto ina ya vi ya leli ai fa ftai ile tu o stamba na o mai ya ita na fa tonu ya ita hallelujah tana to ina wete inu pia awene e inu pia ai ngupia oh efe con chamalo bole pia inu pia chamalo lo wainga ia mama o bai a mataila na unu matua fai uila na wi ako fai Jericho akalongo Jericho le nganga le anga o mea le anga ka ko osi ka ko pia da e kongo ka ko ainga lo wainga na tu por fara vela vena el temio apo temi tonu o apo fa mai na fai na toi fai el tamalo fa tu el tamalo le aile o Jericho te lo ai o temio o el saia watu tangata fai ya el saia ma na ia le ai paule la flafuale ai le ai se vai ele anga le vai o ona le vai fai ele va venga el saia el tangata o le to e tupu mai le ai hello to e tupu mai le ai o Jericho wa inu le vai wa manuia me o maisa wa o ia ile upu ala tangata o le to wa fa manuia ma fa fano ia ile mo ala tangata o le to hallelujah
watu e tatala fa manuianga le atua Jericho. A Jericho le na te malo saksu ka molo. A Jericho le na sawal te malo mata utia. Hata mai o le fai pule. Aya, ele i mafau se na fai pule. Na mafau e fia va ai le ali o le ola e fia va ai a Yesu. Saulo o mata. Jericho, o le aina o Jericho le. Ai sia, le ngata tu i li mo te malo. Fa manuia, le mata o le vai, lafo i le masima. Hallelujah, praise God. Sa eu, wa tafe le vai, wa feinu le nu e sa wa mangalo. Wa mea o ona sa ye tonu, ea, wa tafe mai le puna wa mangalo mea uma. Wa manuia le whanua, so se mea e anu iai, o ina le tu o le la auta ua le suka molo. Hallelujah, le la au e sel mata ngo fie i to tonu al no pa i o le suka molo. Le fa pe ai tala tus pa ia a mosa, o ia o le fanga manu, o ia fo i o le fai suka molo. E fai asina tutu o le la au pe o ina fua, ma mata ngo fie, pa pena le fua mai o famuni anga le atua i lo so i fo sta. Ilo wola, bava i atu i le atua. Ina ia wha manuia le atua i le atai bi ma le atua. Wa manuia le nu. Le puna sa o ona. Aya. Le i le vana te atu le taimio a apo le na. Aya. Aya saulu tangata o le atua. Hallelujah. Lafo i ele maasima o mea umanwai. Ua toe ola le whanua lafua. Ua toe ola mai le whanua. Ua tafe le vai mangalo. Vi ia le praise God le aingo le atua. Hallelujah. O mai whianga ingo fo. Oka le au le leo tala. E winga ia Jericho na pasia de Yesu. E wala au mai te maro pati mai o. Yesu e. Le alo ta vita. E pupulo ta mata. Ko soko le ngeko. Le mafau. Aya sila fia Yesu mai au. O ke ato ina. Ya pupulo nei mata. Hallelujah. O ilo e tagata Jericho. A le nu una la fulafua. A yel manuia o le atua ele to yeise la fulafua ilo wola mo tato wola. A o tato o tagata ala langa ile atua e pe o le taimi. Hallelujah. Yosua na vala ala langa. Vala au ile atua. Ele matao fiofia. Sau le atua e fa manuia matau lo utawa. Ai ave o ele vi inga. Ia vi ia lo sua fatama. Ia vi ia lo sua. Ke riso o e lava e ana mea uma. Ke riso o e ana le whaolatanga. Ke riso o lo toto sauma. Mato malolo. Whamanu ia lau whamalolonga i lungo Samoa. Whaftai lau whamalolonga. Fo ili vi inga ia te o e whaftai lau upu ili nei a fiafi. Whamanu ia upenga ta whailangi ile ainga ma le ainga. O aifu isi ainga. O mo mea oe u te vala au pai i se pai fau ma nama atu oe au whaamurianga. I lau suafa Yesu. Amen, amen. Manuia whainga maralonga le fiaf to God be the glory forever and ever. Amen.